Tuaj txog kiag hav dej lawm. Txog kiag hav dej, npaj pob tawb qhav nej. Hav dej nyob tom no, dej nrov lug tom no. Npaj zaws, npaj zaws yuav mus na. Rau kiag iav ntawd na, npaj iav kiag na. Tso kiag iav tig kiag tuaj pem no ib zaug seb. Qhia rau daus, qhia rau daus. Npaj zaws na, pliag mus kiag ces mam tso nej saib na. Mus zaws na, mus zaws na, mus zaws rau nram hav dej. Tej tug kaab li kaab npaj nqis dej. Neb puas nqa los? Nag hmo nej yawm kuv yeej tsis paub li a. Koj nqa qhov ko nkaus ha, koj nqa qhov ko ces nqa xov tooj mus nrog ha. No xov tooj ntsaws koj hnab ha puas poob a. To cuag khoob qhov loj loj. No pem mus. Nyob zoo na tsoom phooj ywg, hnub no peb tuaj yos hav dej noj ntses ua ib si na, yuav coj nej los nrog peb mus koom seb zoo li cas na. Peb nyuam qhuav tuaj txog chaw xwb, tab sis peb kuj muaj lawm peb tug pem no thiab. Muaj lawm peb tug pem no na. Ci tau ob peb tshais no, tau ib tshais ntawm no. Ib tshais tom no thiab. Lub qhov cub no mas muab xoom ci ntses tshaj plaws li na, lub qhov cub no. Los cov, peb cov neeg tuaj yog muaj peb ob peb leeg, muaj yim leej. Peb cov tuaj ua ke muaj yim leej tiam na. Kuj laib cov no thiab na. Kuj laib ntau kawg thiab. Cov no ntshe yuav muaj txog tsib rau lus na cov no. Muaj tus twg loj kawg thiab. Los, pab me ntsis tso. Hau ib lauj kaub pem no ha. Hau ib lauj kaub pem no ha. Neb yog ob tug teeb neb saib neb thiaj paub. Saib puas tau neb teeb li ko yeej tau. Noj tib co ntses pas mooj, noj quav nkaus, roj npau xis. Ci ces yeej tsis muaj kas phais. Tau ib tshais ntawm no. Noj tau qab ntshiab si xwb cov phooj ywg. Qhwv kiag. Kuv twb npaj tau ob peb lub hnab yas tshiab tshiab hauv, npaj tuaj qhwv teeb na. Coj nej mus saib lauj kaub ntses pem thiab tso, mam li coj nej tiv tam dua. Peb tuaj xub no mas Txiv Paj Xoom yog tuaj noj ntses thiab kuj tuaj yos hav zoov ua si thiab. Ntev ntev lawm, ob hnub no qaib qus pib qua zom zaws lawm thiab. Poob rau lub 12 hlis nce rau lub 1 hlis qaib qus pib qua zom zaws thiab ces yuav tuaj yos hav zoov, ib ob hnub peb mam los leeb hav dej dua. Qhov no ces tseem tuaj muab chaw nyob kom sawv daws paub nyob xwb na. Tuaj muab chaw nyob kom sawv daws paub nyob ces peb thiaj li muab tau qhov no ua ntej xwb. Nej soj qab taug lw saib peb na. Peb cov hnab ces pawg lug no. Muab kiag tshav thib ob los daws na. Roj npau txhi. Cog mas, ci mas, rog tij tij tauj tauj tod thiab, roj npau txhij txhij txhej txhej tod thiab. Tus dej no mas ntses rog tiag tiag. Ntses rog tshaj plaws na. Tab tom chob ib co pas zaws no yuav npaj ci thiab. Cov ntawm no ces pas tas peb maj zog peb twb tsis nco qab chob pas li. Nqhis ceev dhau, tuaj ib hnub no ces nqhis ceev dhau, ces peb twb tsis nco qab chob pas. Ua tsuag kom tau noj, chaw nqhis ua ntej xwb. Poob nthav ib toos lawm. Saib lawv noj, lawv puas noj quav. Lawv de nqaij xwb, lawv pheej tias ntses noj quav, saib lawv de nqaij los lawv noj quav thiab. Tsis yog yus noj quav ntses. Ua tau cov hau siav kiag lawm, tau cov hau siav kiag lawm ces peb tab tom muab coj los rau yuav noj. Rau tshuab tso sawv daws yuav rov qab mus yos dua, mus yos seb zoo li cas na. Rau kiag tau kua roj ntab nplos xwb. Kua roj ntab nplos xwb cov yawg. Ua tau cov hau ces yuav npaj noj, yuav yos na, yos hau ces hau tsuag na. Yos ntoo qhuav, yos qhuav tuaj sawv daws tseem kub siab lug xwb, pas tas pom ob tsob txiv zib ntawd, ua li kauv kuj khaws dij thiab. Pom ob tsob txiv toov laj ntawd mab noj noj thiab tab sis mas noj qub zog lawm. Nas mas noj mas nti dawb vog xwb. Soj qab saib na. Los lawm, los na, nej sawv daws nrog peb noj ne. Yog tshaj, yog kuv tsis nco qab muab kuv ib lub qij pov hauv hnab yeej. Qab siab tshaj plaws yom. Cov ntses teb chaws no yog noj no ces kuv ib nyuag tshaj plaws. Ntses tshiab tshiab no thiab mas qab xwb. Ntawd na, coj nej los nrog peb koom, ces yog hav zoov li nrog peb noj mov txog no xwb, nej ho soj qab mus ntxiv seb ho zoo li cas na. Nyob zoo na, cov nag hmo peb thaij ntawd ces tau li ntawd. Peb yos ces pheej nyob nyob hauv hav dej ces tsis tau thaij lub sij hawm yos li na. Lub sij hawm yos ces kov kov dej ces tsis tau luag thaij li, ua rau koob ntub dej ces tsis tau luag thaij li. Ces los tsom review rau nej saib dua na. Laib ib co raj ntawm no dawb vog ntawm no, kab tias nyaj muaj 10 tawm tog raj ntawd. Noj quav iab xwb ces yeej tuab heev noj li no, ua tshais hmo xwb na. Tshais hmo ces ncu quav iab noj xwb, qhov no raj quav iab. Laib ib nyuam ntas hnab no thiab na. Ntau kawg. Tuav soj. Tus no ces yog tus tawv tshaj plaws, hlais ntau tshaj plaws, hlais no. Yog leej twg xav noj no los txhob siab deb los peb mam coj nej mus noj. Nqa nws leeg caj dab mas nruj nreem lawm thiab. Zoo li cov laus thaum ub ces txhob muaj hnab ev ces ua tog raj ntau thiab pob tawb ntim ces ua nta kwv xwb ntag. Ib sab tes tsis tau ntxi rau nej saib li. Tawv vog hauv no. Tseem muaj kawg tab sis mas lub caij no ntses tsis tau loj kawg. Ib co me nyuam ntses ntau xwb tsis tau muaj cov ntses loj. Saib na, cov no ces muab rua laib. Cov no luaj no thiab os. Ua cas tseem muaj cov loj kawg no thiab tib co pam mooj es noj quav qab qab xwb. Cov no, cov quav ces laib ob rag, cov no ob rag quav. Yog muab cov me nyuam me xaiv xyaw thiab mas peb rag tej. Leej twg ho muaj siab los tuaj peb mam coj tuaj yos na, tuaj yos hav dej. Nyob rau lub hav dej loj no, ntawm no peb qhov chaw nyob. Peb tuaj caij ntuj qhua xwb ces peb yeej tsis tham ua tsev li os, cia li thob thob chaw ces pw xwb. Tiaj zoo pw kawg. Lawv cov mus yos tseem tsis tau los na, no mas yog cov peb yos sawv ntxov no xwb. Soj qab saib ib pliag lawv los thiab seb ho lawv ntau npaum cas na. Cov ntawm no yog cov yos sawv ntxov no xwb na. Nqa los ua su tos lawv. Hav zoov, tuaj plas hav zoov, tuaj pw no peb tuaj txog lim dhau peb tsis pom dab tsi li. Hnub no yog pom ib tsob txiv vaj khaum nas noj kawg nas mas tib co hooj twm loj loj dhia leg nqa tua ob teg has. Nas mas coob tsis coob. Yog pais yos dib kauv nraud tso yog mam li los rau pem thiaj mus ntxov. Pais yos lub vaj hav tod pov hais tod, seb kauv puas tawm yog pais dib kauv tod. Hav tsawb npog luas, hav ntoo npog luas, hooj twm xwb. Peb tuaj no, tag kis no mus tua lawm peb tuaj hooj twm xwb. Muab txhoov txhoov hauv lauj kaub hauv no lawm tab sis mas saib seb cas. Hmo no thiaj hmo pom txiv mas thiaj cia siab. Soj qab saib na. Yog lawm no ces kub siab kub siab yog lawm no. Ntau tiag, ib pawg ncau lug no. Peb muaj ob peb leeg, ib pawg ntau tiag. No mas ntim mas muaj ib hnab tsaj kiag. Muab ntim cov hnab dawb no mas ntshe muaj kiag hnab dawb no. Tab tom coj los faib, peb muaj ob peb leeg tab tom coj los faib. Npawg Khwb, koj xaiv cov dub zog dub zog tso ces nkawd cia li pov tsuag tsuag thiaj li sai zog. Kom koj xaiv cov kom npag zog npag zog tso ib cuv. 6 kis lus tib si lug. Muaj plaub lias, ib leeg plaub lias. Nej twb yog ob tug nthos nej thiaj paub nthos. Cov no tseem twb tau ntses ntau no tseem los sib cav no yuav sib ntaus sib txeeb ntses no. Niag neeg nco poj niam nws lam hais na. Koj sim cia kom nws los nws hais tsis ntho ntho li yus. Koj sim kom nws los ua nws tsis ntho ntho li yus, ntho tu ntho tu xwb. Tab sis neeg nco poj niam dhau ces thib yus na. Tsoob xwb tsis ais. Ntau tshaj plaws. Peb tuaj kuj tsis yog los dig xwb na, muaj hmoo kawg, tuaj nrhiav ntau kawg. Peb tuaj xwb no peb tuaj yim leej na. Peb tuaj yim leej. Mus txog tsaug dej tsuag tas rov qab las ntsia rau. Yog ib yam. Txhob dag ntawd. Kuv hais txog tsev xwb tsis hais txog nram dej ho. Pab yog no lam tuaj hav zoov ntshai no ntshai no es pam rwb. No lam ev pam rwb no tab sis mas thaum pw mas tseem caw tshaj cov ev pam nyias thiab. Yim leej, yim pawg na. Ob plaub rau yim. Lam ntxuav ua puag ta los me. Thauj tais rau lab vam khwb. Nyob hauv qab, nyob qab hnab kiag. So kiag lub tsho xwb, muab tsho so kiag xwb. Luj kom pheej kiag pheej kiag ces yeej, qhov ntau qhov tsawg ces yeej xwm yeem tsawg. Laib ntau dhau ob yawg no tsis paub faib li. Pawg, yawg hnav tsho daj pem no thiaj paub faib zog, ces yawg hnav tsho daj pem no los faib. Qab ntshis tas. Qhov ob hnub no nce toj kuv puag tsis caum nej los nthe sab dhau. Nthe sab dhau. Zaum kom zej zog ntawm koj thiaj li tau nthov tej tug tso hauv. Tshuav ib pawg ntawm koj, pawg nruab nrab koj, tshuav pawg tom koj thiab. Ntawm koj ko taw koj. Pliag faib laib tas mam thaij nej saib dua na seb laib ntau laib tsawg npaum cas ib leeg. Coob leej kawg ces laib ntau kawg sis yeej tseem tau ntau no thiab. Coob leej dhau. Kab hais tias ib leeg yuav tau thaj tsam ntawm qhov plaub tsib lus ntag na. Kab tias ib leeg plaub tsib lwm, ntau kawg thiab. Fab yuav tas na. Ntau kawg. Thaij kiag ze laib ntau npaum no, ib leeg npaum no na. Kam nti zog xwb lauj. Ib co tsw qab ntxiag, tsw txuj lom ntxiag. Soj qab saib li no xwb na, lwm zaus peb mam sib ntsib dua.